Shawng nnan e Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai hku re. Ya anhte ndai shada gaw i, hkauna galaw, yi sum hkauna galaw ai ni mung, ndai shada gaw dan la shung la na chyeju shakawn ai shada rai nga. Ndai ni gaw shinggyim masha ni masat tawn da ai. Timung mungga hta yu shaloi gaw, galoi mung tsun hti n dang ai chyeju hpe shakawn mu, ngu na mungga hkaw tsun tawn da rai nga re, dai gaw, hpa rai n tsun shi yang, kabu gara ngwipyaw ai chyeju shakawn ai shada hta e, ya dai ni na zawn ning na aten ai hkying, hkumhkrang myit masin hpe e sak jaw let, nawku daw jau ai yawng a ntsa hpe sak kau na shaman ya u ga, ngu na shawng tsun wu ai re. Dai ni anhte rau sha jawm n-gun la na matu, ngai jak jahtum mungga masum hpe ngai hti na nngai. Yawhan a kabu gara shiga laika daw kaba 1 daw kaji 16 hpe ngai hti na nngai. Kaning rai nme law, anhte mahkra gaw shi a hkum tsup ai hta na, chyeju htap mi hta htap mi lu la saga ai. Bai lahkawng Korinhtu hpung masha ni hpe shagun dat ai laika daw kaba 9 daw kaji 15, tsun n dang lu ai Karai Kasang a kumhpaw kumhpa a majaw, shi hta a nga u ga law. Bai nambat masum hku na gaw, Kolose hpung masha ni hpang de shagun dat ai laika, daw kaba 3 daw kaji 15, nanhte a myit masin hta e mung, Hkristu a ngwipyaw ai lam a up nga u ga, shing rai, hkumhkrang langai sha hte nanhte hpe shaga la myit dai, dai hta n-ga chyeju adum nga mu, dai hta n-ga chyeju adum nga mu, ngu ai Karai Kasang mungga re, hkying ten hpe Karai Kasang prat hta hpyi a ga. Tsawra ai chyeju Madu, atsam Madu Wa Karai Kasang e, dai ni nang du, si du hpe awng dang nga lu hkrum mat wa ai, chyoi pra ai laban shani hta e, nang Wa hpe tsawra ai kashu kasha ni, san tawn da ai ndai nawku htum ngu share makaw hku kata hta e, ahkying aten myit masin hkumhkrang hpe sak jaw ap nawng let nang gaw myit ningsang hta rau sha nawku daw jau na aten ahkang ahkying aten hpe lu la majaw mung chyeju shakawn ai. Tsawra Wa Karai Kasang e, ya myit hkumhkrang galu kaba wa lu na matu galoi mung, malu masha ra kadawn nga ai hte maren, wenyi malu masha rai nga ai, nang daw sinhtum ai hkrung ai mungga hpe, anhte ya ndai hkying ten kaw na n-gun la na rai nga ai. Mungga hpe htawn tsun na, nang wa shayi sha ni a mahku makau hpe jai lang ya rit, chyoi pra wenyi, Karai lam dum tsun ai hku na hpaw hpyan dan let, tsun dan hku na, na la na hpung sha ni langai hkrai a myit masin hta rai timung, Wa Karai Kasang e kaja wa na hpang pra ai myit masin hte, madat hkam la, n-gun la na, na la na mungga hte maren tinang asak hkrung hkawm sa lam hta, gawgap lu ai mungga machyi shamying shatai la ya rit, hkan nang hkan sa machyi shamying shatai la ya rit, ahkying aten hte mungga hte yawng a myit masin hpe shawng nnan e, mungga Madu rai nga hkye hkrang la masai, Madu Yesu Hkristu a mying ningsang gang let akyu hpyi ap nawng yang, madat hkam la na mungga shaman ya rit, Wa Karai Kasang e. Dai chyeju kaba sai hku re. Mana, mani ni sha ngai gaw, mungga ni hpe hkyen taw nga ai kata, nta gaw shahkring nna laman wan mi sa ai. Wan mi rai shinggan de gaw marang htu e, dai mi pya pya re, nta kata de, lamu mung jang wa sin nga na re ma, wan n sa mat ai. Wan n sa shahkring mi na n sa mat ai, hpa n mai galaw mat ai. Machyang hte hpe ngai a hpe myit dum ai i nga yang, o, Karai Kasang gaw, hpan da shani kaw na, dai ni ndai ten du hkra anhte hpe e, nhtoi, ajan shata, anhte du na nbung, du na hka, marawp na mahkra, nbung mahkra kaw na gaw, ra n rawng hkra anhte hpe shaman chyeju ni hpe jaw ya, anhte mungkan shinggyim masha ni hpe, yawng hpe hkum hkum ra ra anhte hpe jaw ya. Rai gaw, dai ni ni lam na, anhte n sa wa ai wa matu gaw, oxygen bang ga she nga yang, kalang mi n sa sa dat na matu, gade she jaw ai. Rai timung, Karai Kasang wa anhte shinggyim masha ni hpe, ra n rawng hkra anhte hpe ahkying ten shagu hta e, katsi yang gaw anhte hpe, kahtet na matu jan mung hpan da ya, anhte hpe, shi hte shi, ra n rawng hkra anhte hpe shaman ya. Rai timung, Karai Kasang ra sharawng ai gaw, Myit na mungga hta mung lu hte maren, Yawhan laika daw kaba 1 daw kaji 16 gaw, ndai, dai Madu hta ra mahkra hpring tsup ai hpe mung anhte hpe kahtap na naw jaw da ya sai, htu htu i pyi sum shi ma ga, dai ni anhte hpe Karai Kasang gaw shaman ya sai rai nga. Tim Karai Kasang wa anhte mungkan shinggyim masha ni yawng nang hpe mai lu ai, jan ja wa gaw, kamsham ai wa ntsa kaw mu jan ja hkrup na, i n kamsham ai wa kaw mu, myen san hkrup na, myu hpung kaw mu, yawng maren mara mungkan masha ni yawng kaw hkam la lu ai, ndai ajan, ningsin nhtoi, hka marang, mahkra ndai hte hpe sha hkam la lu na matu gaw Karai Kasang n ra sharawng ai re. Ahtu chyeju ngu ai, laklai e shaman chyeju, Karai Kasang gaw anhte hpe jaw ya sai re. Ehpe laika daw kaba 1 daw kaji 4 kaw yu. Mungkan Karai Kasang mungkan ai nhpan shi kaw na shi hpan dat ai shinggyim masha ni gaw hkrat sum wa yang, gara hku dai kaw na hpe lawt la matu, gara hku na matu Yesu Hkristu hpe moi kaw na, rai n shalat shi kaw na, moi kaw na anhte hkyen lajang la ya sai. Rai nme, Karai Kasang shi jaw ai shaman chyeju gaw anhte n tsa ai. Shi shawng anhte hpe shawng jaw ya ai, jaw ya ai hpe anhte hkam la ai. Hkam la ai hpe dai ni anhte mungga hta lu shaloi e, Karai Kasang gaw anhte shi hpe bai dum chye shakawn na, chyeju dum byin ai ni hpe bai chyeju bai dum shakawn na matu Karai Kasang ra sharawng ai ngu hpe mu mada lu ai. Dai ni anhte dinghku tsun ai shaloi e, Karai Kasang hpe chyu sha chyeju dum nna mu mada lu ai shada na chyeju n dum na hpe Karai Kasang tsun ai. Chyeju hte law, chyeju hte. Dai ni nang ngai anhte, Karai Kasang hte nambat langai anhte, shi kaw na hkam la ai shaman chyeju, hkam la ai chyeju shakawn ai, shi hpe chyeju dum ai, myit dum ai hte maren, dai ni anhte shada da rau nga taw nga ai, hpung masha shada, kanu kawa magyi jinghku shada, kahpu kanau kana shada, hpung e amyu nbung ai rai timung, shada da langai hte langai chyeju dum nna chyeju kaba sai, chyeju kaba sai yaw nna, tsun na gaw grai hkyak ai ngu hpe mu mada lu ai. Dai ni chyeju shakawn ai, chyeju dum ai a majaw, chyeju shakawn ai a majaw, anhte mungga kaw yu shaloi law law mu mada lu ai. Yerihko dinghku hpe, Karai Kasang shi tsun ai hte maren, htet da hte maren, Yawshu hte Israela masha ni gaw, sanit lang bat na chyeju shakawn na dai hku na, marawn jahkau yang, Yerihko mare dinghku hkrat mat wa ai, lang ta Karai Kasang gaw dai gaw ai, mauhpa hpe atsam hpe jaw ai ngu hpe mu mada. Bai na kasa ni lakhta hta rai timung, chyeju shakawn ai, ahtu hpyi ai, majaw htawng chyinghka ni hkawm malang mat wa. Dai ni lam shagu amyu myu hpe mu mada. Chyeju shakawn ai hte asak hkrung ai rai yang, dai ni anhte a asak hkrung hkawm sa na hta, Karai Kasang gaw mauhpa shaman chyeju ni gaw langai hpang de hkam na jaw ai ngu hpe mu mada lu re. Dai ni tsawra ai kanu kawa ni, ya anhte gaw Karai Kasang hpe chyeju shakawn na ngu na chyu sha, anhte chyu chye. Ngai lai wa sai ten hta, n yen wa na asak hkrung ai shaloi e, nang kaw na ngai gaw, mu galaw na jang gaw, ganti dang de rai ram ngai shakun dat yang, hpa baw nga ai ni nga yang, gumhpraw shakun ai hpe la sai nga jang, mai chyeju kaba sai yaw da, Karai Kasang rau na shaman ya u ga, da hku nna tsun. Jang ngai gaw, dai hta woi, oh, nu wa ngai chyeju kaba sai nga sai, nang dai hku sha ngai hpa hpang sha lu na. Katem ya hpang e bai mi du shaloi gaw, ndai, anu, ndai dai ni ngai ndai ten ga wa i, Karai Kasang kaw na lu la n na tsam hte, ra n rawng a bau maka wa, wa ngai wa chyeju dum ai nna, n tsun ai ten ni mung nga nga sai nna ngai myit ga. Rai nme, dai ni anhte asak hkrung hkawm sa lam hta, chyeju kaba sai ngu hpe, kanu kawa, kahpu kanau kana, tsun na man bai hkyak ai ngu hpe mu ga, ya ni dinghku de wa sai i, dinghku de wa ai ten hta, madu jan madu wa, tinang a ningrung ningtau hpe chyeju kaba sai. Ndai ram ten hta i, lakwan ai ngu ai hpe chyeju kaba sai yaw nna anhte tsun ga ai. Bai na, tinang a ningrung ningtau jan hpe i, au hpa mi timung, ngai mu galaw nga ai ten hta, ngai chyam galaw tam nga ai ten hta, nta kaw ma hpe yu nna, gade yup yet ai rai timung, ma hpe lagaw na shadu kachyawng jaw ai, nkau kanu ni gaw mu galaw ai, kashu kasha lu let, mu galaw ai, ning re hpe ndai ram ten hta, lakwan ai gaw, chyeju kaba sai yaw kanu e, ngu na, tsawra ai wa ni gaw, mi tsun sai, hku nna ngai sa lu. Dai ni, kahpu kanau kana shada, shada da rai jang, i, anhte, kalang na ni gaw, au, hpa mi timung, nta dinghku ngai na kanu kawa, i, kaw na shangai wa shi de gaw, ngu na re. Rai timung, langai hte langai hpe Karai Kasang jaw da sa ma ai. Rai nme, langai hte langai anhte, kahpu kanau kana shada da hpa mi e, chyeju kaba sai ngu anhte tsun na, grai ahkyak ai ngu hpe mu mada lu. Rai nme, Sweden mungdan gaw da, lani mi hta kalang shanhte a hkawt galaw i nga yang she, shingjawng poi langai galaw ai da. Dai shingjawng poi gaw gara hku galaw i nga yang she, ndai madu wa gaw madu jan hpe ba ai da. Ba ai gaw, dingdung hku na n ba, nhtang hku na ba ai da. Nhtang hku na ba nga she, ndai madu wa gaw ndai hku kagat na re, madu jan gaw abaw gaw nhku de, rai na she nang nhkyang gaw da lahkawng gaw hkyit de na she, ba kagat na hku rai nga. Ba kagat ai shaloi gaw n loi ai da. Dai shi, tinang ndai ta hkyep ai kaw na, daw jahtum gaw du hkra, i, dai ta sha na matu kagat na gaw grai lap ai da. Hpa majaw i nga yang gaw, madu jan hpe n nye ai sha dai hku kagat n da mat wa jang mung da, oh, ngai na ma na kagat na i, nau chyang na ni madu jan wa, oh, shi na ta tat kaw na wa, nhku de wa, baw tawn na wa, ndai TV langai jaw ai da, ndai sumla yu gaw ai TV langai jaw ai da, shana she, madu jan a ale hkying hte, madu jan a li ai shi na ale hkying hte e, maren e bya hpe nhpa jaw ai da. Rai nme, dai ni dai htung lai lai wa da, ya gaw, lani hte lani galaw, shani shagu galaw wa wa, grai na grai gumhkawng wa majaw, kaga mungdan hta na i mung sa chye let, dai shara kaw du ai shaloi e, dai hkying ten ta dai kaw e shang lawm nna, i dat hku na, pyaw hpa hku na shang lawm ma ai, nga bai tsun ai. Ngai ndai mung madu hpe hpa na, ndai i sara ni ka tawn da ai hpe, hti hkrup na, nkaw na ngai tsun yu ai, i nga yang, ndai gaw, myi hkrum ra ai ngu hpe mung ga lu ai nga, langai hte langai, Karai Kasang gaw de da sai dinghku hpe, langai hte langai, langai wa sha nang sha grau chye, nang sha grau byin ai, nang sha mahkra na hku galaw ngu n re sha, langai hte langai shagrit shingnem ai hte, myi hkrum mang dum let, shada da, kabu gara chyeju shakawn let, ngai wa n-gun yawm wa ten hta sharawt la, ndai madu jan n-gun yawm wa ten hta sharawt la, shada da myi hkrum mang dum nna, Karai Kasang hta chyeju shakawn na, Karai Kasang a hpung shingkang hpe dan hkrung na matu ngu nna ndai hku na ngai n-gun jaw mayu ai. Rai nme, dai ni anhte asak hkrung hkawm sa lam hta rai timung, mungkan ga ntsa e jahkring nna sha asak hkrung hkawm sa ai hta, nambat langai Karai Kasang jaw ya ai, kaba dik ai shaman chyeju ngu ai, ahtu chyeju ngu ai i ndai Madu Yesu Hkristu hpe n lu yang gaw, dai ni anhte mungkan ga ntsa asak hkrung yang gaw, kaman sha rai nga le. Dai re ai majaw gaw, mungkan masha ni yawng lu la mai ai shaman chyeju, ajan marang, n-gun hka anhte hpe yawng lu la saga. Dai hta jan na gaw, grau ahkyak ai Madu Yesu Hkristu ngu ai chyeju kumhpaw kumhpa hpe anhte lu la ai gade ram mung dan na ta? Israela masha ni ndai Egutu mung kaw e, shaning 430 ning mayam yam e, mayam yam na shanhte e, grai jang jau la na, majaw na, marawn jahtau na, Karai Kasang kaw e marawn jahtau ai hte na, Karai Kasang gaw ningbaw nla bai sa ya ai, Mawshe hpe bai sa ya nna e, dai kaw na bai woi wa ai, shanhte Yawshu bai madu ai. Rai gaw, bai pru wa a hta ting Karai Kasang gaw kaman n re, shaman chyeju naw hta jaw ai. Ya nye galoi mung su hti let na taw nga rai nga ai. Pru wa na mahka hta e, nta makau gaw byin hkan na ni kaw na ja hku gaw, sutring sutgan hpe mung, sa hpyi yang jaw pyaw ai myit masin mung, Egutu masha ni myit masin hpe Karai Kasang gaw ahtawk da ya jaw. Dai majaw Karai Kasang gaw, shi shawng anhte hpe shawng jaw ya, shi shawng anhte hpe jaw ya hpe, anhte gaw lai lai chyeju ngu gaw i, lai lai kumhpaw kumhpa, lai lai n ging n dan ai sha anhte hpe hkam la shawng ai. Hkam la ai de hpe e, Karai Kasang gaw anhte hpe myit hti mat wa jang, mungga hpe yu shaloi e, 2 Korinhtu laika daw kaba 10 daw 15 gaw mu mada lu ai hte maren, pyaw yu mabung ni gaw tsun hti dang lu ai shaman chyeju hpe galoi mung mi dum let chyeju shakawn na. Bai na, dai hkam la lu sai chyeju ni hpe, tinang hpe e, chyeju galaw ai dai hpe, galoi mung mi dum let, sawn sumru yu let, bai chyeju htang mu, nga na tsun, mungga gaw tsun tawn da hpe anhte mu mada lu rai nga ai. Dai majaw dai ni anhte Karai Kasang shaman chyeju a majaw, anhte lu lu sha lu ai, lu lu hpun lu ai, nga lu ai, gade yak hkrat ai law nga timung, anhte hta n hkam jam lu na le, Karai Kasang gaw ahkang n jaw ai. Ya hte na, lai wa sai, lahkawng ya, shana ngai gaw shana mung galaw re nga hte, dai mi, king de na re, dai mi re hte, ngai galaw ai shara gaw, 1200 jang ai. Ngai gaw kalang ta, dai gaw gan kagat dat ai, gan kagat ai ngu wa, nang ga de jak hkring ma wa jang, nang ga de mung, bai ni jat wa na, muk jat wa na zun na, kagat dat ai hte she, kalang ta n-ga pran, hpung nga law ngai chyawm ai, gup chyawm, tuk samra sa ngai de kalang ta, htaw de, she, rai mat wa, kalang ta n-ga pran na, kashawt ya wa. Myen hku nang gaw, bung maja ga maja le, ye jang dai wa bai mu sai kun mu. Rai gaw, ngu myu gaw hpa ta nga, kaning re ai ten hta, ating Karai Kasang ma anhte hpe n hkam jan lu na ni, n ging n hkrum hkra shangun ai. Kaning rai wa ai ten hta, ating Karai Kasang ma anhte hpe lakawn la na matu gaw, jingchyin Karai Kasang ma ta lu hte anhte hpe lakawn nga ai, ngu hpe mu ga ai. Rai nme, ni mungga kaw yu shaloi gaw, ya shinggyim mi a ja ngai hpung gaw shaloi tsun ai i, ndai shata gaw yawng ting chyeju shakawn ai ahkying aten chyeju shakawn shata rai nga ai. Rai timung, mungga kaw yu shaloi gaw, ahkying aten shagu, pyaw ai ten hta ting, n pyaw ai ten hta ting, nga yak ai ten hta ting, n nga yak ai ten hta ting, galoi mung yak hkak ai hpe hku sha, myit dum nna nga nga i. Yak hkak ai hpe e, dai hpe e, malap kau nna e, chyeju shakawn hpa hpe bai hti myit dum la nna, Karai, aw, ngai hpe Karai Kasang gaw ndai ram shaman ya nga ai, ndai hku ngai chyeju ndai hku na hkam la nga ai ngu hpe galoi mung hti sawn sumru yu nna asak hkrung yang ta, anhte hta yak hkak jam jau wa hkrum wa ai gaw, kachyi sha re ai ngu nna mu mada wa lu ai. Kalang la anhte chyeju shakawn ai lam hta e, i, ningra lam law law, anhte asak hkrung hkawm sa lam hta e mung kata wa ai. Rai gaw, chye, ngai kaw chyu sha she ning rai byin pru wa i, kalang wa myit mada ai lam, myit dai lam ni n byin wa ai aten hta, anhte chyeju n lu shakawn ai, n lu mani ai, shakaw si jang anhte n lu mani ai, dai hte maren yak hkak ai hkrum wa ai aten hta e, i, anhte hta e, oh, nga na, yak hkak ai hpe chyu sha sha myit dum nna anhte kaw e myit tsang ai, galoi kani she na hkrum rai hkrum rai hkrum rai na hkrum, anhte chyeju shakawn na n lu dat ai. Mungga kaw tsun dan da ai gaw i, Yehowa Karai Kasang gaw anhte hpe galoi mung, tinang, anhte tinang hkum tinang tsang nna, gara hku dawng ni mung n lu jat la lu, anhte asak hkrung hkawm sa ga. Karai Kasang sha n lawm yang, rai nme, Karai Kasang a shaman chyeju gaw anhte hta jaw ya ai gaw, anhte htap mi hte htap mi lai lai, anhte hkam la lu saga. Hkam la ai hpe anhte gaw, n shakawn kau ai aten ni, n shakawn hkrup ai aten ni, malam mali re sak hkrung ai aten ni, law law anhte hta nga lai wa ai. Dai majaw, ya, lai wa sai ten da anhte n dum shani na asak hkrung hkawm sa rai timung, ya du na na asak hkrung hkawm sa lam hta, anhte langai hkrai asak hkrung hkawm sa lam hta, bai myit sawn sumru yu let, Karai Kasang hpe e chyeju shakawn ai, ndai shakawn kungdawn shara gaw hpa baw nga saw ai i, nga yang, i, chyeju shakawn ai hkungga hpe ap nawng ai wa gaw, ni a hpung shingkang hpe dan hpung shangun ai wa re, nga re majaw, dai ni anhte Karai Kasang hpan tawn da shinggyim masha law law hta na, Madu Yesu Hkristu hpe hkap la kamsham ngut sai ngu ai, nang ngai anhte kamsham ai kashu kasha langai hkrai asak hkrung hkawm sa lam hta, anhte gaw grau nna shi a hpung shingkang dan hpung na matu gaw, anhte chyeju shakawn na, manaw manang shada mung galaw dat sai hpe e hkam la ai re anhte chyeju kaba sai yaw, nang sha n hkrum la yang, nang sha i ngai hpe e she n tsun dan yang gaw, ngai gaw i gara hku di na re n chye ngu na, manaw manang shada mung chyeju dum ai ngu hpe mung anhte tsun ga, i, dinghku kata hta e timung, tinang a ningrum ningtau jan, tinang a nta madu wa hpe rai timung, anhte gaw tsun ga, i, kalang la anhte tsun na matu n loi, rai gaw hpang ni, madu jan madu wa dinghku de wa hta, ra na htu mu hkrat jang anhte chyeju kaba sai yaw na htu i, ngai n tsun ning shi chye gaw ngu nna anhte byin chye na re. Rai timung, anhte gaw ga mung grai ahkyak ai rai nga ai. Ga ngai ndai ram rai na galaw ya ai timung, chyeju kaba sai nga sha byin chye tsun ai, ngai kaw na gaw grai chye tsun ai i. Ga ngai shaning tup hpa mi timung, ngai rau tim rau tim ma mung tau ya shi gaw, chyeju kaba sai nga mung chye tsun ai nga, manang ni hpe mung mara shagun mayu ai i. Ngu mayu gaw, dai ni anhte chyeju kaba sai ngu na tsun ai ga hpe anhte gaw, i, n kadawn ga, tsun ga, anhte shada da mung tsun hkrat ga. Galaw ya re gaw chye nga ai, ngai n tsun tim shi, ngai n tsun tim nye myit kaw na rawng ai n tsun tim shi chye gaw, n re sha anhte n hkrup hku na mung anhte hpaw na mung tsun ga. Chyeju kaba sai yaw, ndai ram du hkra lakawn ya, ndai ram du hkra ngai n nga timung, i, ngai wa n nga timung, ma ni hpe lakawn ya, i, shadu mung shadu kajawng jaw ai, mung mung galaw ai, i, lakawn nga ai, ma ni hpe lakawn ai, chyeju kaba sai. Oh, nang kawa, anhte anu ni hpe nang she n nga yang gaw, i, hpa kaning rai yak hkak wa dan na, kaning rai dan na timung, nang lakawn ya chyeju kaba sai, manaw manang shada da rai timung, anhte gaw tsun ga, htingbu htingben shada rai timung, anhte gaw tsun ga, kalang lang anhte gaw chyeju kaba sai ngu hpe tsun na matu grai, i, anhte hta grai katut, ra kadawn chye re majaw gaw, n-gup hku na mung anhte tsun ga, hpa majaw i nga, kamsham ai kashu kasha ni re majaw gaw, Karai Kasang hpe chyeju dum ai ngu na shakawn ai hte maren, anhte gaw kamsham ai kashu kasha ni gaw rau nawk hpawng de gaw nga, dai gaw hkumhkrang hku na n nawk jang, anhte gaw lu la hku na sha rai nga ai. Rai timung, anhte gaw hkumhkrang hku na nawk asak hkrung ai re majaw gaw, Karai Kasang a hpung shingkang, Karai Kasang a hpung shingkang hpe arawng shapraw na matu gaw, dai ni anhte mu mada lu ai, i, dinghku shada, hpung masha shada, kamsham ai kanu kanau kana shada gaw, anhte gaw tsun na matu gaw, i, anhte hta e, n mai kadawn ai ni, tsun dan tsun ra ai, n-gup hku na, tsun na, anhte Karai Kasang a hpung shingkang hpe dan shangun na matu gaw, anhte gaw myit dai nga ai, dai gaw, tsawra ai kanu kawa ni, ya anhte aten ahkying ni mung anhte hta e, dai ni hte n lai wa sai, galoi du hkra she anhte asak hkrung hkawm sa na re n chye tim, nga law laman hta Karai Kasang kaw na hkam la lu ai shaman chyeju gaw, ahkying ten hta anhte hta sumshi nlang hkra hkam la lu ai re, dai hpe chyeju dum let shakawn let, Karai Kasang a hpung shingkang hpe dan hpung shangun lu ai ni, bai na Karai Kasang kaw na lu la ai hpung atsam hte, tinang a asak hkrung hkawm sa lam hta e, i, anhte myit mang ai ni hpe galaw wa ai ten hta e, shi a ga hpe madat mada na hkan nang hkan sa yang, tsun hti n dang ai shaman chyeju gaw, htu htu i, i, ပြည့်စုံခြင်းမှတပါး ထပ်ဆင့်၍ nga ai gaw, kahtap na Karai Kasang gaw jaw ya taw nga ai matu re hpe myit dum let anhte grau na, chyeju shakawn ai shi a hpung shingkang hpe dan hpung shangun lu ai kashu kasha ni tai ga, ngu na ndai ram mi ngai, Dai n-gun jaw ai sakse hta e lu re, yawng a sa.